yakholwa ukuthi inkosi onamandla onke umthandi wezulu nomhlaba uYesu Kristu nyana wakhe inkosi yethu wakhalwa khomo ya Kopo Teyo Sepe Binadiwa Netenenge Kaneswe Dewa Fawa Owa Dwawe She La Ea Chesigo Mhlawe sithathu kabuya wafu awukosi ekufeliwe bukawa ya ezolwene ahleli khona asekunene kuthixo uyiseko
Glory to Jesus. Spirit of God, Spirit of power, Spirit of God.
Glory, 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 glory. Glory to Jesus. Hallelujah.